Witam Was wszystkich w płysobnym filmiku. Mamy za sobą już dwie aplikacje, Learning Apps i WordWall, i teraz pokażę Wam jak te zrobione przez Was materiały może ta stworzyć w takim wirtualnym jednym konspektu. Mnie bardzo widzę ta aplikacja nazywa się Padlet. I płeprawdze, mając na jednym obrazu w komputerze rozmaity dołączone linki, to możemy płeprawdze przeprowadzać po sobie całą liczbę. Do tego czasu, to co je tam Wam pokazywa, to były też pomoce sparłączone z gwizdką, to dzisiaj pokażę Wam, już ten Padlet jest w dzielu udostępniony na tych naszych stronach facebookowych, na mojej też stronie facebookowej. No i myślę, że uda mi się Wam pokazać w jaki sposób stworzyć, co staciłe. Naprzód udostępniowałam ekran, żeby widzieć, co jest tyle mum wymyślony, a mum wymyślony, co staciłe, że być ta. Na jednej stronie tyle, to co nazywa Padlet, a prawie przez mnie tyle stworzony, i na jednej stronie mum praktycznie cały konspekt z dołączonym filmem, z gwizdką kasiepską, kolądnice nazwy te stacje, ty je wyimk z podręcznika wząty, pokazał jak można z podręcznika taci wyimk tyle sobie na ta starna wzunc i przenieść. Potem mamy przez dołączony ćwiczenk dla uczniów, a tyle je dokładnie w tej aplikacji WordWall, a potem osobny, czyli Padlet, zrobiony tyś po to, żeby uczniowie mogli wypisać po kasiepsku tyle w sieci po stacje z kasiepskiego języka, a potem pastorałka, tak ternawa już tam widzę, ale na jednej z liczbów z tych moich filmików rychlejszych to jest w wykonaniu Karna Mulci i tyś ten zrobiony przez mnie Learning Apps. No i teraz w jaki sposób, co staciłe można stworzyć. Dla mnie jeszcze parę dni temu to byłoby niewyobrażalne, ale udało mi się to stworzyć wczoraj wieczór. Także teraz bym chciała pokazać Wam, jak to zrobić. Ważne jest to, że mamy ściegłe to zrobić, czyli mamy zasoby w internecie, które my by chcieli w ten jeden plac włożyć. I teraz pierwszy co, to musimy sobie na Padlecie wpisać padlet.com, na Padlecie stworzyć swoje własne na tej aplikacji swoje strony. I teraz wczoraj stanęła przed takim wyzwaniem, że jak je sobie utworza ten swój Padlet, łademkła, to niestety on tyle było trzy moje Padlety zapisane, ale dali on gdy, że trzeba wykupić abonament. No i teraz po włączeniem YouTube'a, szukaniem rozmaitych informacji, no jest to dowiedza, że jeśli my ten Padlet, który nie już przez nas, i możemy plus trzeci stworzyć za darmo, a jeśli chcemy więcej, no to musimy już tworzyć inaczej, zapłacić, wykupić abonament. I teraz jest taką możliwość, że można sobie zarchiwizować ten Padlet, który już jest zrobiony, on są tam archiwizowany w sklepie i wtedy mamy znowu możliwość zrobienia osobnego Padletu, bo wiemy, że trzeba możemy taci zrobić. No i teraz jak taci Padlet zrobić? Rejestracja wejdzie normalnie jak do każdej innej aplikacji, no i chcę teraz utworzyć nowy swój Padlet. Pierwszy co to naciskom tyle na i się pojawiają, tak jak w tym Learning Apps, rozmaite szablony. Te szablony zależy od tego, co my chcemy pokazać, no to one będą tyle mamy scena, mamy jakieś tło, lista, one w rozmaity sposób ta wiedza nama będą się regulowały. To, co je Wam pokaza ten konspekt gwizdcy kasiepści, to je prawie tyle oś czasu, w ten sposób jest zrobiony. I wybieram sobie ta oś czasu, on mnie to zrobił taci jakiś tyle dziwny to tło, ale chcę z tyle i jeszcze sekundka zary przejdę sobie do mojego tyle Padletu, tak, i co je chcę tyle zrobić. No to musiałbym po kasiepsku napisać, że ta gwizdka kasiepsky
Gwizdka Kasiepsky. Gwizdka Kasiepsky, taci będę temat mojego dniowego padleta i zrzucą tyłe sobie ten temat. Można, i teraz zmieniłam tyś tło, no w związku z tym można wziąć i jednolite farba sobie, i można wziąć jakieś tam gradiente są, czyli inaczej to wezrzy, i jako tekstura rozmaity, no i są też możliwość obrazów. I je sobie wzięła tyłe taci dankłewy sparłączone ze siantoma i taci on so zachowuje w ten sposób. Można też tyłe je taką możliwość, jakby ktoś chciał, to może sobie wybrać swój jakiś tam wedding ze swojego laptopa, może też go tyłe wrzucać. I dalej idziemy czcionka wybieramy, jaką my by chcieli, czy będą biły, czy na czarnym tle i te czcionka, jak to my wezrzec, może takie, to je wszystko tyłe, autorstwo to będzie moje, można dawać komentarze pod tym, jeśli by ktoś chciał, i no nie chcemy, żeby wulgaryzmów żadnych ktoś wpisywał i wymygi zatwierdzeni, może być, to wszystko je i posobny starna, zacznij pisać. I w ten sposób tworzy mięso tyłe piersi, mego tworzyć piersi moje windzeni. I teraz tyłe je ciekawie, że wpisywamy sobie tyłe tytuł tego naszego pierwszego zadania, jest osobno tyłe do tego, pierwszy był mój taci tekst, Zary to zrobią, czyli, bo tyłe nie będą pisał wszystkich poleceniów, bo to już będą odwai, zależało cowa tam dyta, tyłe mamy informacje o Kasiepści gwizdce, tak, informacje o kaszubskiej gwiazdce, okej, to jest mój taki informacje. No, tyłe może sobie pojawić jakaś tam literówka, chodzi o to, żeby wa wiedzę, w jaki sposób to robić. I teraz je chcę sobie taki tekst wziąć z podręcznika. I teraz od razu chciałabym wam powiedzieć, bo pewno większość z was wie, w jaki sposób na przemiar z podręcznika wziąć taki materiał, jeśli on mnie pasuje tyłe do tego padleta. Ale chciałabym wam pokazać, tych, którzy nie wiedzą, jak mogę to zrobić. I tyłe, bardzo ciekawa rzecz, je odkryła, no to już od jakiegoś czasu, ale na kaszubi.pl jest taka zakładka Skarbnica Kasiepsky i w tej Skarbnicy Kasiepści są rozmaite podręcznicy, uźbłewnici. I je sobie z wezweska tyłe uźbłewnik, to był prawie, są zdywy, nie zdrój słowa, ale no tyłe chyba z Kasiepści w szkole i wlazła tyłe, nawet niedzie trzeba pobierać je, ale one są interaktywne, z tym, że mnie sobie że ten prawie nie, a może jo. I co jest bardzo fajne, co tyłe zrzeszenie zrobiło, to, że jeśli chcą na przykład, Kasiepści łebrząde, wlizią i od razu przechodza do tej starne Kasiepści łebrząde. I dokładnie stundka je sobie wzięła ten materiał. I teraz jak to zrobić? No przede wszystkim robię sobie ten plac, który mnie tyłe bardzo interesuje, to co je chcę zrobić, tyłe mam też na powiększony, ale mniej więcej pokażę jak to zrobić. Robię sobie na klucz place print screen i potem wchodzę w app i tyłe na dole w komputerze Paintce już pojawia mnie, co wkleiwum ten wyimk, brakuje bluz, taci wyimk, no to sobie musia przecąć to. No i przecynum, taci wyimk, który mnie tyłe pasuje, taci je bym chce, przetnij i to jest to, co mnie interesuje. Zapisywam sobie do mojego pliku, zapis jakłe, tyłe mam taci, a ty bądze gwizdka. I w ten sposób mam już wezweskony to, temu to nie chcę, bo to jest gwizdka 1, mam mojego wezweska z tych podręczników uźbłewników, które są dostępne na Skarbnicy Kasiepści. Je to bardzo wielki tyś płemłec, że to jest tyś w takiej formie cyfrowej. Dobrze, ale przechodzimy już do naszego tyłe dzejani. To już wychodzę z tego, bo je już to sobie tyłem mam zrobiony, przerechtowany, no i teraz wchodzę na tego mojego padleta. To był ten,
Jeść zary łebicimy, gdzie je mam ten mój padlet tworzony, no to musiał jeszcze tyle wlec rys, padlet, jo. I tery mam ten mój, to będzie ten mój, który nie tworzę, tery. No i mamy tyle jakby pierwsi i mamy to zadanie. Dobra, płysobny zadanie u mnie w moim padlece to było Gwizdka Kasiewska. Ja mam taką możliwość, znaczy to cię sama nagrywa z ucznioma, ale tery je chcę was wyskać to, co je cię zrobię, a chodziły film Gwizdka Kasiewska. I mam tyle link, nie padlet, leno to, Gwizdka Kasiewska z Misiewa, to jest 8 minut, bardzo dynamicznie zrobiony i tery tyle pisio i polecenie bądze taci, gdzie przeprysium, Gwizdka z Misiewa, obejrzyj film, zapamiętaj postaci, które w niej wystąpiły, może to być po kasiepsku, je to robię baro flot i temu tyle mam po polsku to zrobione, ale może być też po kasiepsku. Te informacje będą potrzebne do kolejnego zadania. No i oni muszą obzerać ten film i zdrzec, jaci tam są postacje, taci je poleceni. A je dodywą tyle, je taci jakby dołączeni linku i zapisz go. I zapisywam tyle ten link, dywam polecenie, Gwiazdka Kaszubska, zapamiętaj postaci. I teraz jak je uruchomią tyle, tak Gwizdka Kasiewską, taci we im bluz wama pokeziołeni u sobie tyś mogą to łebę zdrzec i tyle mamy wastwę stąpścich z Adasiem i we im gwama taci krótci puścio te Gwizdci Kasiewści. Właśnie ta jotery sobie wezweskać tyś w tym czasu głodowym. Prosimy. No i całą taką gwizdkę można sobie łebę zrzecło na tyle je podłączone na ty jedny starnie, a my przyjędzemy sobie do osobnego zadania. Chterno mają uczniowie wykonać. I osobne zadanie,chterne je tyle sobie wymysla, to będzie prawie wezweskanie tego tekstu łekłe lądnikach, nazwij te postacje, czyli trzeba nutje przeczytać te płezwę tych postacjów, pełnić je, ale je też pytanie, za jaką postać chciałbyś się przebrać w takiej gwiazdce i tyle je też możliwość do gydani między sobą, jaką postać by chciały te osoby grać, czyli tyle też Gwiazdka Kaszubska, ten padlet będzie będzie dostępny, także bez problemu będzie można i tyle pobierum też, już mam sobie przygotowany taki materiał z łódźbłewnika i całe polecenie do tego, do osobnego zadania. I idziemy do następnego. Osobne zadanie to jest prawie wezweskani, tery oni już znają płezwę tych rozmaitych postacjów, no to niech przeczytają, ja ci teksty gydają te postacje. I idziemy tery do tego mojego wordwalla, wykonanego z postacjami kasiepścima, no i musimy go tyle dodać. I dodywamy osobne zadanie i raz tyle z linkiem, wkleiwam ten link, zapis, i mamy tyle tytuł, a tytuł mój był taci, że wykonaj zadanie, dopasuj teksty do postaci, zwróć uwagę, aby poprawnie je odczytać, zapamiętaj przynajmniej dwie kwestie. A tyle nie mogę w tej chwili tego sobie skopiować, bo to jest nieaktywny, ale na taci co będzie zadanie, też w tym moim nowym padlece, czyli tutaj wykonaj zadanie. To jest osobne do zrobienia zadanie. I idziemy dalej, następny chterno mnie się udało tyle przerechtować i to będzie
praca w Padlece. I teraz tyłe ciekawe rzecz, bo mnie się udało, można w ten sposób też dzejać i tyłe już ten Padlet jest w ten sposób wykorzystany, że na przykład je sobie płedzę na te stacje, co są w Gwizdce Kasiepści, na 4 tacie kategorie. Zwierzęta, ledze, stacje i kłelonda, jakie jest piwuny w tej całej Gwizdce, Ternaboła z Misiewa. No i tyłe, jeśli metaci link, weslemy do uczniów, tyłeni naciskając na ten plus, mogą sobie dodać. I teraz tyłe dla nich jest ważne, żeby oni też mieli taką kasiepską klucz plata, temu, żeby wypisać po kasiepsku te płezwy, żeby napisać gwizdka, śmierć, gwizdur, muzykant, chłop, siandara, to mają stworzone wszystko uczniowie tyłe. Co jest jeszcze ciekawe, przed tworzeniem takiego jakby Padletu wspólnego, to jest taką jakby wspólną tybleca. To oni mogą sobie znaleźć w internecie też tacie stacje, wrzucać tyłe link i tak one windą, tak jak tyłe mumekweze, błecuna, śmierć i to wszystko z internetu uczniowie mają scygniony. Nawet kapłewiem, że je to robią z ucznioma z dredzi klasy i baro fejnu, oni są z tym radzeli, także to jest moim zdaniem bardzo ciekawe, bo oni przez to zapamiętywają poprywdzy, jakie te stacje są, a po dredzi muszą też prawno napisać. Tyłe, jeśli ktoś napisze lechłe, ty jemu go to usunąć, proszę bardzo, jeszcze raz to napisz, tak żeby nie było błędu. Także to jest bardzo ciekawe i ten Padlet jemu stworzony sama. W ten sposób, jak my tworzymy ten Padlet w ternym Egidu. Osobne zadanie to jest, i ten link muszę tam dodać, bo inaczej, no tyłe w ten link, tego Padletu, jeszcze chwilkę, tak, ten bierze, Ctrl-C i dywum, tak, Ctrl-V, zapisz i ten Padlet tyłe jest do dyspozycji uczniów. I idziemy do następnego zadania, następne osobne zadanie i to osobne zadanie, to już co tyłe dać na moja ściąga. I to było wysłuchanie pastorałci Jezu Esta w siopa, w wykonaniem karna mulci i tak samo tyłe sobie wkładą ten link, do tego jakiś płyt, co oni mają zrobić i też wrzucą sobie do wysłuchania tacie tyłe wysłuchaj i zaśpiewaj. Dobrze, to jest tyłe to i na końcu można zrobić jeszcze takie podsumowanie, ale tyłe zostało jeszcze jedno nama do załączenia, a dokładnie ten z Learning Apps, tyłe być tak, żeby wleźć też w ten Learning Apps i na moje konto, ale one będą dostępne też weglowe i tyłe moje aplikacje i tyłe to jest ta aplikacja, ty widzę ta już ta nowa stworzona aplikacja i wtedy bierze sobie tyłe stądka linka i wchodzą tyłe i tyś wrzucą, żeby oni to zadanie mogli was weskaci są uciec piesnie, od razu mają słowa i tyś na dole tytuł i ja ci tyłe do tego płyt. I na końcu jeszcze można w Learning Apps zrobić sprawdzenie, widzę, co oni są nauczyli w tyłe podczas tej całej uczby. No, tyłe można rozmaite insi dawać łudbę na ten temat, ja ci te zadania miałyby być, ale musi ta sami rzec, że one są bardzo urozmaicone. No i myślę, że tyłe żaden nasz szkołownik, uczeń nie będzie się nudził, nie będzie mógł mutno, bo my i do czytania, i do prawie tyłe nie ma pisania, ale możemy jak najbardziej wprowadzać, że tery jest zadanie, je pisanie w tym Padlece. No, że on my wykonać jeszcze takie zadanie, gdzie wpisywy. No i tak to was żyje. Tyłe patrzę prawie, że ten Padlet jest sobie wzięła insi szablon, to jest dokładnie to układanie na linii, a ten ty je można insi taci, że on są układy w rozmaite sposoby, ale po kolei są ponumerowane zadania, także tyłe nie powinno być żadnego iwru. I teraz osobne rzeczy, jeśli je chcą to uczniom udostępnić, albo kłemus, ty je po prostu naciskom tyłe udostępnij, albo kopiuję to do schowka i wysyłam do nich, albo zaproszę jakichś tam
łesobę, a były tyś mojego stworzyć kod QR, a mojego wysłać e-mailem, a były łesadzec były na blogu, a były udostępnić w internecie to, co je zrobię i wiem już, że niechterny z tego korzystele. Jeśli my by takich padletów miele grepaty, naprawdę no mamy gotowe materiały, ktoś nad tym myślał, ktoś jakby wezweskał tyś nasze zasoby z źródłach, które mamy w internecie i w ten sposób ubogacimy się, dzielimy się widzom, ale też myślę, że możemy przerechtować ciekawy płemłece. Jem baroryt z tego, że w takim prawie projekcie, jak ta lekcja Enter, mogła brać udział, że mogła jem się tego nauczyć, że mogła z tym się dzielić i z wama, i z moimi uczniami, szkołownikami. No i życzę wam wszystkiego dobrego i do ucieczki, być może jeszcze w sposobnych filmikach. Do uzdrzeni.